pada malam itu kita disuruh beribadah. Nah, pertama sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua berniat sebelum membaca Yasin. Kemudian berdoa. Orang yang menghidupi akan malam yang 5 ini masuk surga tidak dihisab. Pecah dari kuburnya disediakan pakaian tunggangan buruk daripada jannah surga. Dia berpakaian naik di atas buruk, terbang buruknya langsung masuk surga. Amalannya waktu di dunia menghidupi malam yang 5 ini. Pertama malam tarwiyah 8 Dzulhijjah. 2 malam Arafah, malam 9 Dzulhijjah. 3 malam hari raya Kurban. 4 malam hari raya Fitrah. 5 malam nisfu Sya'ban. Itu siapa menghidupi. Nah, yang bakal kita datangi ini dekat adalah malam nisfu Sya'ban. Kalau malam hari raya lawas lagi. Dan arti menghidupi malam ini kalau bisa semalaman suntuk beribadah aja, kada bagaguringan. Apakah ibadahnya tafakur, kah nazar, kah mutalaah, kah? Pokoknya jangan bagaguringan malam itu. Dari maghrib sampai subuh beramal aja. Itu tah ada batahan lagi pun semalaman itu. Barang siapa belum pernah mengamalkan seumur hidupnya semalaman suntuk beribadat nang kada bagaguringan, hendaklah malam nisfu Sya'ban ini seumur hidup sekali barang nang semalaman bujur-bujur kada bagaguringan. Boleh aja sambil minum kopi kalau pina mengantuk. Itu. Ada lagi kalau kada bisa semalaman setengah malam. Setengah malam hitungannya 6 jam beribadah. Kalau kada bisa juga maka sasala maghrib dan isya, kemudian isyanya berjamaah, subuhnya berjamaah. Kalau kada bisa juga maghrib lawan isyanya berjamaah, berniat di hati hendak bangun subuh berjamaah. Ditulis menghidupi 2 malam itu walaupun subuhnya jam 9. Niatnya sudah ada. Itu minimal sudah. Kalau kada sempat itu maghrib sampai ke isya, berniat kada pulang hendak sembahyang subuh berjamaah, lepas menghidupi itu ngarannya memati. Nah itu suka pilih. Kita dulu disuruh guru semuanya kaul itu dipakai. Jadi nang salam maghrib dan isya aja berniat subuh sudah. Nang salam maghrib sampai isya itu subuh berjamaah sudah. Nang setengah malam 6 jam sudah. Semalaman suntuk pun sudah. Jadi jar guru apabila nyawa bisa mengamalkan itu oke. Nah lamun malajari anak bini nyawa pada dosa kada termasuk 50 malah taf'alun. Sudah nyawa menggawinya. Niatnya sama paham aja berataan sudah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu aja sudah. Artinya niatnya ikhlasnya itu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Habis saja sudah. Kita panahkan semuanya gerak dan diam ibadah itu adalah af'al Allah Ta'ala. Itu mesti sudah wajib ikhlas. Wanya kada ikhlas kada kisah. Nah itu ruhnya seluruh ibadah. Jangan kita bicarakan ini kan ibadahnya, tapi ruhnya itu harus tahu ikhlas lillahi ta'ala. Jangan hendak itu dan ini, hendak surga kada, takut neraka kada, hendak sugih kada, hendak jadi wali kada, hendak bakaramat kada, kasat kada, naik kada. Pokoknya karena mengerjakan suruhnya Allah. Allah menyuruh, Nabi menyampaikan, ayo sudah dengaran artinya hamba pang. Ayo aja, sami'na wa ata'na aja sudah. Sambil mengingatkan perbuatan Tuhan waktu beribadah itu pulang. Artinya lamun aku kada kau badaya upaya juga minto. Itu yang penting. Walau ibadahnya semalaman juga asal ikhlasnya yang penting.
walau semalaman beribadah, asal ikhlas. Yang penting untuk menyambutnya ini dulu bersuci-suci, bersih-bersih. Orang yang tidak dapat tulisan keberuntungan, bahkan setahunan yang akan datang orang itu di dalam kesengsaraan, kebinasaan, kecelakaan terus, adalah pertama orang yang menjadi dukun, bersahabat hantu, 2 tukang seher, 3 orang yang selalu ada bisi musuh, berbantah-bantahan sesama Islam. Ini hendaknya kita selesaikan. Yang dukun nang bakal sahabat hantu kan dia sebagainya ampihan juga. Jangan lagi bahasa sahabat itu. Muwakal jin itu kalau usah lagi ampihan juan. Juan itu ampih. Seumuran kada anak lagi bukan malam itu aja ampih. Kenapa boleh pulang? Nang bahasa sahabat cakalian beruntung walau beruntung mana kada juga lagi ampih. Tukang seher sunglap. Parang maya, pulung bubuk, ilmu hitam, samunyahan itu pada dapat. Jua sampai ke mati ke dalam lagi. Kalau masih aja lagi, tumbang balik beribadat malam itu tetap tulisannya samunyahan kejahatan aja. Umurnya kada berkat, rezekinya dikurangi, matinya kada bagus, binasa saling lancakan. Setahunan itu. Kada ada nang bagusnya, sangsara aja setahunan. Gara-gara sebelum nisfu belum berbersih lagi daripada nang kada baik ini. Pertama dukun, kedua tukang seher, keempat, ketiga orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Hati-hati jangan bermusuhan sama Islam. Lain partai silahkan, jangan bakalahian. Bertiga badang sana ada partai NO, kada partai lagi NO lah. Ada partai Golkar, ada sikung P3, ada sikung PDI. Bertiga dang sana kada bersapaan gara-gara partai balainan. Jangan sampai ada permusuhan sesama Islam. Silahkan partai memilih apa yang dikehendakinya, terserah inya. Jangan ada permusuhan. Setelah ingatakan yang keempat, orang yang minum minuman keras, orang nang teler-teleran sebelum nisfu batobat seumuran kada hendak lagi membuliti minuman keras. Nomor 5, orang yang durhaka kepada ibu bapak, yaitu menyakiti hati beliau atau menyakiti badan beliau atau kedua-duanya. Arti durhaka itu menyakiti hati atau badan ibu bapak. Jadi anaknya kita selalu minta ampun sebanyak-banyaknya lawan ibu bapak. Kalau kita ini pernah menyakiti hati sidin, menyakiti badan sidin, lamun sudah mati pang, ziarah ke kuburnya, bersedekah, kita duit ke makanan, ke pakaian kah, pahalanya ke sana arwah bapak, arwah mama. Nah itu kah, supaya kita jangan ada urusan. Namun tidak malam itu bangkak burit, bangkak butuh beribadat kalau diterima juga. Sebab pepantangnya belum dihilangkan. Nomor 6, itu orang-orang musyrik. Ini orang musyrik, orang kafir. Nomor 7, waqatil nafsin, orang yang membunuh akan diri, membunuh anak nang dalam parut kah. Waqatil rahim, nomor 8, orang yang memutuskan pula warganya. Nomor 9, musbilul izar, orang yang sombong dengan pakaiannya, seperti memanjangkan tapihnya kepada unda sugi. Nomor 10, orang yang adu wasah, anjur atar, adu domba. Nomor 11, wa musawwir, tukang pahat atau tukang ulah apa tuh? Patung. Nomor 12, orang yang mudribun fit tijarah, itu orang yang culas, tidak jujur di dalam perniagaannya, dagangannya, berdusta, nyalai janji, mengurangi takaran, timbangan, ukuran itu. Nomor 12, 13, wa mubtadi'un, orang yang bid'ah dhalalah. Nomor 13, wa rafidiyun fi qalbihi syahnal sahabat, orang-orang yang selalu ada hatinya marah dengan satu daripada sahabat, apalagi 2-3 ikung sahabat dimarahinya.
Sebelum itu harus taubat sampai hari kiamat kada hendak lagi memiliki kesalahan yang disebutkan beberapa hadis ini kan. Nah, kemudian baru bersiap-siap hendak menyambut malam itu dengan mengingat-ingatakan amalan-amalan tadi. Namun amalannya aja diingatkan, papantangnya ini balong dihilangkan, nah rugi juga. Itulah sebabnya kita berdoa kalau diterima malam itu, minta panjang umur sekalinya hendak, minta rezeki luas sekalinya terjual rumah. Sebab di antara ini yang tadi yang 12 ada di hadisnya disebutkan di kitab ini tadi, kita masih kada bersihkan lagi. Lah, nah itu harus lihat. Nah, hanya hendak beribadah maghrib sampai ke isya, hanya langsung bayang apa? Tasbih, hanya la ilaha illallah min zalimin, hanya wa man ta'afun karim bima qulna bin asqal aful afiyah wa antad bil ahli wal jasad wal mali wal muslimin. Itu tadi hanya berpikir nak menambah yang lain, hanya sembahyang subuh berjamaah pulang. Lamun itunya aja sama teman tuung, tapi masih aja lagi berdukun, masih jadi tukang seher, masih bakalahi, masih aja ada bisi lagi bepaut. Nah ini musyahin itu artinya orang nambah musuh-musuhan, ada yang bermusuh lawan bini, kejuaan sudah, jangan bakalahi lawan bini lagi, bararamian aja lawan bini, bagagawilan sudah, itu aja. Kepakulayan adusan nang bina nang menangis nang bini, gara-gara nang laki ini juga katanya mulu-ulo ke Banjarbaru kasaban malam membawa pulang misalnya bini-bini nih pegawai misalnya, jadi nang bini nih hamok kadusa ulah macam jangan bulah masalah di rumah tangga muhae bakuran aja lawan bini, sudah bakulai-kulayan aja, baramian aja, kulai-kulai buat aja orang bahari. Nyatakan lawan dangsana, lawan jiran, lawan keluarga, lawan kawan, lawan orang yang kada patuh, jangan juga bakalahia. Sudah, kita bukan hanya malam nisfu aja, mulai parak nisfu sampai hari kiamat kada hendak lagi. Nah, lamun semuanya kita nih sadar, dapat taufik hidayah, kita seumuran kada termasuk orang nang mengacau lagi. Mbah, kita hidup pada bisi musuh lagi, pedagang kita dipercaya orang, sebab kada bisa mengurangi, kada bisa merupakan intan nang asli dengan nang palsu. Dengar juga kan bubuhan dagang-dagang intan, yang bubuhan mengempet-ngempet aja kalau umpat pulang, nang rajin menyakiti hati kuitan. Nah, yang di tangan hati kuitan jangan tinggi malam naiknya mah. Masuk angin macam-macam, kalau pindah kena umpat bermacam-macaman masih aja lagi kejual sudah ampe cium tangan mama minta ampun ujung-ujung bertobat kada hendak lagi ulun artinya bagadang itu tadi kada hendak lagi yang rajin berteler-teleran itu juga hawas bisa kumpul ini, apalagi orang yang berhijrah kemari dari kampungnya masing-masing kemari, apabila ada anak nyawa yang masih berminuman keras itu udah doakan mudah ampe ancamannya kan bagus banget, doakan mudah ampe sudah. Nah orang tua bang pulang sudah tahu aja anak unda apabila nya berdosa dan unda kada diampuni kasihaninya, termasuk orang rugi setahunan diampuni aja biarnya kada minta ampun. Kita buka tangan 100%, ya Allah ya Tuhanku, semua anak ulun ampuni kesalahannya, ulun maafi, ya Allah inya kada minta ampun ya Allah, karena ulun ingat dia bersifat maaf pengampun, jadi ulun menurut dia ya Allah. Sudah itu anaknya minta ampun, kuitannya pulang sebelum minta ampun sudah memberi ampun. Nah, banyak-banyak bersedekah sebelum nisfu Sya'ban, mulai hari ini malam ini banyak-banyak bersedekah, terutama bersedekah lawan bini kita, lawan anak kita, lawan keluarga kita. Ada gampangan pahalanya itu lebih besar kita bersedekah kepada orang di rumah kita, nah, daripada orang di luar rumah. Lebih besar daripada pula kita daripada orang lain. Apalagi orang di rumah kita, orang keluarga kita, orang soleh, makinnya pahalanya lebih besar. Langsung Allah Ta'ala yang menerimanya. Nah, apalagi wali Allah Ta'ala. Nah itu dibanyaki. Sebab as-sadaqah tutfi'u ghadaballah. Kalau kita bersedekah, Allah Ta'ala ampun marah. Apabila sin kana marah, diampuni sidin dosa kita semuanya, ditulis sidin nang bagusnya. Akhir tahun kelihatan tulisan kita bagus.
duit datangan kawan nukar nang 200 juta nang 50 juta pendeknya duit nah ini doa nang ditulis itu tadi karena kabul doa nang malam nisfu dulu tadi karena sudah selesai nang macam-macam ini tadi ini nang apa ya Allah tahu lagi ya. Nah aturan anak mati sudah masuk rumah sakit bilang anak 15 kali aturan itu ini koma macam-macam aro gagah aja pulang kabul doa nisfu tadi tahukah panjang umur dalam beribadah. Nah ini kita gairahnya ini rumah tangga akur kenapa kabul doanya itu lantaran sudah bersih. Pedagang nih bujur-bujur minuman jangan mau di sini kan ada panggul minum perasa orang cuma yang tadi nah mungkin kalau ibu bapak mungkin pedagang kada bujur mungkin mengupat orang nah itu namam aduasa mungkin lawan pula pernah juga bakal kalahi nah mungkin lawan orang Islam pernah juga bermusuhan mungkin pernah juga membunuh orang atau mungkin bisa memarahi sahabat Nabi atau berdukun, berseher itu dijaga. Kira-kira sedang aja kalau itu dulu sanggup untuk menjaga malam nisfu Sya'ban tadi. Pada malam itu kita disuruh beribadah. Nah, pertama sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua, berniat sebelum membaca Yasin. Kemudian berdoa. Niat pertama, kemudian baca Yasin pertama, kemudian doa pertama. Kemudian demikianlah diulang-ulang 3 kali. Selesai, lalu sholat isya berjamaah. Lalu kalau bisa berjamaah bagus. Kalau kadang masing-masing sholat tasbih 4 rakaat. Kemudian membaca tasbih Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 1275 kali. 1275 kali la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 1275 kali. Kemudian sebaiknya lagi kita berniat sembahyang subuh berjamaah. Dan jangan lupa ganti daripada syekh murabbi mursyid kita. Sebab kita ini hidup. Kalau kada bisi guru nang memimpin, niscaya syaitan guru kita. Jadi supaya lepas daripada dipimpin syaitan, maka sudah ijma ulama-ulama menentukan bahwa memperbanyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu takumu maqama syaikhis tarbiyah. Tulisannya kayak ini dalam kitab. وقد أجمعوا على أن الإكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تقوم مقام شيخ التربية. Mereka itu ulama ijma bahwasanya memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu menempati kedudukan guru yang memimpin. وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dan sesungguhnya telah sampai ke hadrat Allah Ta'ala sangat banyak dari manusia-manusia. Padahal tidak ada mempunyai guru sama sekali, kecuali banyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW.
Jadi ringkasnya, memperbanyak sholawat dan salam kepada Rasulullah itu adalah guru yang memimpin kita. Maka sayangilah guru kita itu, yaitu sholawat dan salam tadi. Jadi malam nisfu Sya'ban banyak-banyak membaca sholawat. Seperti Dalailul Khairat, kita baca umpama mulai dari awal sampai habisnya umpamanya malam itu. Tapi jangan lupa bahwasanya punya kewajiban mutlak atau fardu ain, ada kewajiban lawan mata. Jadi mata kita diberi dua, haknya guring. Nyatakan berataan guring dijaga, makan diperhatikan, minum tujuan. Menyatakanlah jangan makan minum guring kada tapi diperhatikan. Kalau kurang makan kurang minum kena jaring kian penyakit mah lawan ginjal. Namun kurang guring kena kian kegilaan. Itu jaga bangetlah, jaga. Karena iblis itu disuruhnya kita banyak beribadat. Jadi lalu makan kada urus, guring kada urus, minum kada urus, akhirnya tak tahu serongonan. Itu tujuan setan itu. Sebab tipu daya setan mengganggu kita dengan kada kawat dihitung. Malah di kitab ulun pernah membaca bilang-bilangan tipu daya setan mengganggu kita ini supaya sesat, sebilang-bilang nafasnya makhluk Allah. Jadi kalau ada Tuhan yang menolong kita ini sesat. Nah, oleh sebab itu banyak sholawat kepada Nabi dan urusan-urusan yang bakal memanaskan pikiran jauhkanlah. Sebab apabila panas itu adalah setan. Sebab setan itu api itu kadang-kadang dingin, kemudiannya panas. Jadi kurang guring, jadinya panas. Kurang makan, kurang minum, jadinya panas. Nah itu. Kemudian nang sebutin pulang pasan. Jangan sakit hati. Lamun sakit hati, baik sakit beranak daripada sakit hati. Nah, apabila sakit hati, bahayanya kegilaan juga, karena lalu lamunnya kegilaan, gara-gara umpat mengaji di sekumpul jadi gila. Padahal kada nyentuh nang jadi kalau nyata nampak kada utang ka banyak bini ka kada masih sakit hati atau nang tadi guring kurang benar, makan minum kurang benar. Nah itu lalu sina balain pada orang banyak. Nah itu jadi dijaga benar itu nang anunya penting-pentingnya aja yang pentingnya sholawat banyak sih, kemudian nang menyebabkan panas itu dijauhi, seperti kurang makan, kurang minum, kurang guring, dan jangan sakit hati. Nang 8 perkara tadi kalau kita takkan-takkan misalnya durhaka dengan ibu bapak atau ada tapaut sama kita, ya kah? Kada baakuran. Nah, sebelum malam itu kita baakuran, bahabisan dulu, beberapa dulu. Kalau misalnya guru usuk, misalnya guru masdar, guru anang-antung, sebelum ditakbirakan misalnya bermadu. Jadi nang ketijan itu baakuran, bermadu nih baakuran. Namun madu telah simbolnya lima wangi,
wanyi itu nya bakal rubutnya bisa buah rumah bakal rubut aja nih wanyi kak ya dalam wanyinya bakal rubut kan apa mampunya kadang mau lamun dak tahu nang 18 tadi kitabnya Kanzun Najah wa Surur karangan Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus. Ulun dibari langsung dengan tangan Sayyid Amin Qutbi